Koe tau ni mangea ni mga fulmahiwa ka ni mangea whang fulmahiwa pisina ia e whanoko ni whai. Le ko te parofita ko ni whai e ni whakamo'o ni whakaosi kia sisuka laisi. O whate fito ia ngahi mea mo ne hoko hange kono le ko ti e toha mo mona ko a whakamo'o ni taha o sisuka laisi. Kau ni whai, kou tohi e kou pehe e mahu inga lahia. Kai taru whito ke ho kakai. O golo tua ki nā tolu he aho. Me hanga he kolo i mada whau viviku hoko lunga i he po ko ki nā tolu. O kou tangi ki hoko toa he tui. O kou ilo ne te whanongo ke tangi. O kou manawa ofa ke ho kakai. E tui lah i a kalaisi. Te whitau laki mo ngahi lau maali o tai hanau ila i hano no fuafuka mau. Takanga ki mondolu he ngata anga mamani, ke ngahi folfolani pe tui ki a kalaisi. Ko ngahi folfola i a kalaisi, pe ne tuku e ke te au. Pe unawa kona ki e kakai o te tonu ke nau whailere. E whakahaake te ki mondolu kalaisi he mālohi me nau lahi, ko ne folfola ia. Oko lotu ke ta mai e wafa kalaisi, ke he toa lahi pe ki tā tolo kotoa, e whakamo'i honu pule anga i aho lahi ma whakaosi. Pego e ni hoka i ngā whena. Aki nā tolu kotoa mpe o koe whare o Isleri. E mako mo tolu kotoa e ngai ngata anga mamani. O koe rea ke teke mo tolu hange koe rea o hatua tāu tangi ke teke mo tolu me hefu. Mona whua, kai olo ke hoko sia aho lahi koia.